Туаты Светланӕйы Ирыстоны амонын никӕмӕн хъӕуы. Йӕ цард ӕмӕ йе сфӕлдыстады тыххӕй арӕх фӕфыссынц нӕ республикӕйы газеттӕ. Уӕдӕ йыл радио ӕмӕ телеуынынады дӕр иу ӕмӕ дыууӕ равдысты нӕ уыдис. Фӕлӕ афтӕ куы бафӕрсин, чи у Туаты Светланӕ, зӕгъгӕ, уӕд мын цымӕ йӕхӕдӕг та цавӕр дзуапп раттид? Ӕз мӕхи хонын ахуыргӕнӕгыл. Ахуыргӕнӕгыл сахуыр кодтон музыкалон-педагогон училище. Мӕ уырдыгӕй куыд рацыдтӕн, еуӕдӕй мӕ дыууадӕсмӕ дыууиссӕдз азы фӕкуыстон ахуыргӕнӕгӕй. Куыстон алы рӕтты, фыццаг ӕппӕты разӕй музыкалон салонӕй райдыдтон, стӕй уӕд пионерты галуаны, дворец электроны. Фӕлӕ уыдон разӕй куы фӕдӕн училище, уӕд мӕ арвыстой Дигорамӕ. Цӕгъдгӕ дӕр кӕнын фӕндырӕй, уӕдӕ нӕ цӕгъдын, стӕй фысгӕ дӕр кӕнын музыкӕ. Фӕлӕ мӕхи ахӕм цӕгъдӕгыл дӕр нӕ нымайын, мӕнӕ зындгонд цӕгъдӕг дӕн. Мӕхимӕ гӕсгӕ зындгонд дӕн ахуыргӕнӕгӕй, музыкӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Хир композитор дӕр нӕу мӕ бон зӕгъын, мӕ зӕрдӕйы тӕгтӕй цыдӕртӕ ныффыстон, цӕгъдтытӕ дӕр, зарджытӕ дӕр мӕхи афтӕ нымайын, композитор нӕ дӕн, фӕлӕ самодеятельный композитортӕ дӕр ис. Туаты Светлана бирӕ сывӕллӕттӕн бауарзын кодта ирон фӕндыр. Зӕгъӕн ис ӕмӕ сын йӕ диссаджы зӕлтӕй рухс кодта сӕ рӕзгӕ удтӕ. Се ппӕт профессионалон артисттӕ ӕмӕ фӕндырдзӕгъдджытӕ нӕ систы, фӕлӕ Светланӕйы хъомылгӕнинӕгты хсӕн ис ирон аивады бирӕ зындгонд архайджытӕ. Уыдон кӕддӕриддӕр сӕрыстырӕй фӕзӕгъынц, сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ Туаты Светланӕйы фӕрцы кӕй акодтой, уый тыххӕй. Уӕдӕ Светланӕйӕн йӕхи зӕрдӕйы та аивадмӕ уарзондзинад бауагътой сӕ хъӕубӕсты хӕдахуыр фӕндырдзӕгъдджытӕ. Уыдон Туаты сидзӕр чызгӕн уыдысты фӕндагамонӕг аивады дунемӕ. Гъер ӕз гыццыл куы уыдтӕн, уӕд-иу кӕцыдӕр сыхӕй нӕмӕнгӕй фӕндыры хъӕр райхъуысти. Махӕн нӕ сыхы мидӕг йӕ уый Бырнацты кӕрты уыдис. Уымӕн ӕмӕ сӕ чызг Натъа хуындис, дохтырӕй куыста. Ӕмӕ-иу изӕрӕй куы рбацыд, уӕд-иу йӕ фӕндыр дуармӕ кӕртмӕ рахаста. Ӕмӕ сын стыр кӕрт уыди, мӕ-иу райдыдта цӕгъдын. Ӕмӕ-иу уырдӕм ӕрӕмбырд стӕм сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр. Ӕмӕ сӕм кастӕн сӕ кафтмӕ дӕр, цагъдмӕ дӕр хъуыстон. Джиоты Тамары дӕр цагъта, сӕ чындз Дзантиаты Оля. Ӕмӕ афтӕмӕй йе куыннӕ бауарздзынӕ фӕндыры цагъд, куы йӕм хъусай, ми дӕ зӕрдӕ куы ис, ӕвӕццӕгӕн ӕй райста мӕ зӕрдӕйы афтӕмӕй. Мӕ фыдымад дӕр цагъта фӕндырӕй. Фӕлӕ йӕ ӕз афтӕ никуы фехъуыстон, йе румӕй исты райсон, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ уыцы иунӕг лӕппу йын уыд, мӕ йын ӕй хӕстмӕ кодтой. Ӕмӕ уый та фӕндырӕй цагътаид. Светланӕйӕн курдиат Хуыцауӕй лӕвӕрд уыд, ӕмӕ йӕ сценӕ йӕхимӕ рагӕй ӕлвӕста. Чызджы амондӕн йӕ мады фсымӕр лӕппу куыста Къостайыхъӕуы клубы директорӕй. Уый фӕрцы йын бинонтӕ радтой клубмӕ цӕуыны бар, стӕй йӕхи аивады фӕлварыны фадат. Светӕ цагъта фӕндырӕй, аив кастис ӕмдзӕвгӕтӕ. Зарынмӕ дӕр хорз арӕхст, фӕлӕ ӕгӕр ӕфсӕрмыгӕнаг уыд. Скъолайы фӕстӕ Туаты рӕсугъд йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Дзӕуджыхъӕуы музыкалон-педагогон училищемӕ. Ахуыры рӕстӕг йӕ царды ӕрцыдис, йӕхицӕн фыццаг сфӕлдыстадон ӕнтыстдзинадыл кӕй нымайы, ахӕм ӕхсызгон цау. Фыццаг-иу декадӕтӕ уыди цыппар азӕй цыппар азмӕ. Ӕмӕ-иу Ирыстон йӕ литературӕ ӕмӕ культурӕ ӕвдыста Мӕскуыйы. Ахуыр куы кодтам, уӕд нӕм бирӕ уыдис ирон фӕндыр чи уарзта, ахӕмтӕ. Хуырымты Аллӕ, Иналдыты Рая, Хъесаты Ленӕ, ноджы Хазби Коккаты. Мӕнӕ Сопойты Валодя сарӕзта ансамбль гармонисттӕ. Мӕн аласта декадӕмӕ. Зал имени Чайковского уынгӕ дӕр ӕй фыццаг хатт фӕкодтон. Ӕмӕ ахӕм стыр залы. цӕгъдынмӕ рацу. Уыцы декадӕ нын цӕттӕ кодта еуӕд Шароев, зӕгъгӕ, режиссер Мӕскуыйӕ ӕрбахуыдтой. Фӕлутон фӕндыртӕ нӕма уыдис. Фӕлӕ мӕнӕ Казань кӕй хуыдтой, ахӕм фӕндыртӕ. Мӕ йын иу бос йеддӕмӕ нӕ уыди, мӕ нын нӕ лӕууыдис, фӕндыр хаугӕ-иу кодта. Фӕлӕ та-иу нын уый афтӕ, сценӕмӕ куы рацӕуат, уӕд, дам, фӕндыр дӕр нал базмӕлдзӕни. Мӕ сразы стӕм, мӕ лӕугӕйӕ цагътам, йӕ риу босимӕ лӕугӕйӕ. Фӕлӕ нын уый бӕрц фӕкуыста немӕ, нӕ рацыд, нӕ ацыд, нӕ поклон куыд скӕнӕм, уыдоныл уыйбӕрц фӕкуыста ӕмӕ йӕ уый мӕнӕн мӕ царды мидӕг тынг баххуыс и. Тынг-тынг. Сценӕйыл йӕ уымӕй вазыгджындӕр хъуыддаг нӕй рӕсугъддзинадӕн кӕцыфӕнды номерӕн дӕр. Куыд азарай ӕмӕ куыд ацӕгъда, уый у. Фӕлӕ рӕсугъд куы рацӕуай ӕмӕ рӕсугъд куы ацӕуай, уӕд уый тынг вазыгджын хъуыддаг у, тынг-тынг. Мӕскуымӕ тынг бирӕ хорз коллективтӕ ацыдысты ардыгӕй. Ӕмӕ ӕнтыстдзинадыл ӕй мӕхицӕн дӕр уый тыххӕй нымайын, ӕмӕ тынг бирӕ адӕмты базыдтон. Афтид профессионалон коллективтӕ дзы нӕ уыдис, фӕлӕ хи хъӕппӕрисадон къордтӕ дӕр дзы бирӕ уыдис. Ӕмӕ сценӕйы алы къуымтӕй хи хъӕппӕрисадон къордтӕ кафгӕ куы рацыдысты, уӕд ног симд уыдис, уӕд мӕ йӕм Хъарджиаты Батырбег куы ныццагъта, уӕд фырцинӕй мӕ цӕссыгтӕ дӕр калдысты. Йӕ уыцы мӕн нӕма рох кӕны, йӕ уыцы ацыд декадӕмӕ, уый фыццаг декадӕ уыдис. Уыцы декадӕйы рӕстӕг Светланӕ цы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ райста, уыдонӕй фӕстӕдӕр спайда кӕндзӕн фӕндырдзӕгъдджыты къордтӕ аразгӕйӕ. Фӕлӕ уал уымӕй размӕ ӕрыгон чызджы кусынмӕ арвыстой музыкӕйы ахуыргӕнӕгӕй Дигорайы скъоламӕ. Уым дӕр Светӕ ӕнаивад, ӕнӕфӕндырӕй нӕ фӕрӕзта. Дигорайы культурӕйы хӕдзары Тауасты Солтанимӕ сарӕзтой кафты ансамбль. Хонгӕ дӕр ӕй скодтой кафт, зӕгъгӕ. Туаты чызг дзы куыста фӕндырдзӕгъдӕгӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ ансамблы ном айхъуыст ӕгас Ирыстоныл дӕр. Фӕлӕ 1970 азы царды фӕзилӕнтӕ Светланӕйы ракодтой ног сфӕлдыстадон фӕндагмӕ. Уый ӕмраст сфӕлдыстадон фӕндаг нӕ уыдис, фӕлӕ мӕ царды фӕндаг дӕр баивтон. Ӕрцыдтӕн фӕрныг мыггагмӕ Багатӕм Михайловскы хъӕумӕ. 1970 азы кусын райдыдтон музыкалон салонты, дыууӕ салоны уыдис. Иу Нойбачидзейы, иннӕ та Куйбышевы уынджы. Ӕмӕ музыкалон салонтӕ йӕ цӕмӕ хуыдтой, Гьер кӕцыфӕнды кары адӕймаджы дӕр фӕндыди фӕндырӕй ацӕгъдын, базонын, уӕд-иу махмӕ ӕрбацыдысты. Тынгдӕр нӕм цыдысты гыццыл сывӕллӕттӕ. Ӕхсӕз-авд азӕй фылдӕр нӕ цыд, афтӕ-иу ӕй махмӕ ӕрбакодтой. Ӕмӕ-иу йӕ уымӕй райдыдтам. Бандоныл куыд бадын хъӕуы, раст куы зӕгъӕм, уӕд алкӕуыл нӕ фӕфидауы фӕндыр дӕр. Мӕ йӕ уый дӕр хъуамӕ рӕсугъд бада дӕ хъӕбысы. Мӕ-иу йӕ уымӕй буквӕ А-йӕ зӕгъон, афтӕ-иу ӕй цы райдыдтам. Йӕ къухтӕ куыд ӕвӕрын хъӕуы, уымӕй дарддӕр, дарддӕр. Ӕндӕр йӕ къухы фӕндыр никуы уыди, афтӕмӕй дӕм ӕрбацыди, уыди, афтӕмӕй сахуыр кодтам. Фӕстӕдӕр куы ркастӕн, уӕд дзы бирӕ уыдис курдиатджын сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ сӕ сарӕзтон ансамбль гармонистов. Уыцы рӕстӕг Дворец пионеровы дӕр райдыдтон кусын. Мӕ-иу дзы дзӕбӕх чи цагъта, уыдонӕн-иу загътон, хуыцаубон уырдӕм ссӕудзыстут уӕ фӕндыримӕ, ӕмӕ сӕ иу баиу кодтон ӕмӕ сын цӕгъдын кӕнын кодтон. Ӕмӕ ахӕм разӕнгард кодтой, уымӕн мӕ сывӕллоны цас раздӕр сценӕмӕ схизын кӕнай, уыйбӕрц йӕ зӕрдӕ тынгдӕр райы цӕгъдынмӕ дӕр, стӕй бауарзы сценӕ. Мӕ сын йӕ уым бауарзын кодтон сценӕмӕ гыццыл сывӕллӕттӕн. Светланӕимӕ ӕз тынг раджы базонгӕ дӕн, ӕвӕццӕгӕн, иу дыууиссӕдз азы размӕ. Уӕ фарн бирӕ, фӕлӕ нӕ чызджы тынг рагӕй фӕндыди ирон фӕндырыл сахуыр кӕнын. Ӕмӕ фехъуыстон Туаты Светланӕ салоны ахуыр кӕны, зӕгъгӕ. Мӕ уырдӕм бацыдыстӕм. Чызгыл ӕхсӕз азы йеддӕмӕ нӕ цыди, ӕмӕ тынг зын уыди ахӕм гыццылимӕ кусын, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр цыдыстӕм. Светланӕмӕ рӕстӕг нӕ уыди, ау ма мӕнӕ ацы ахуырдзауӕн уыйбӕрц иннӕ ахуырдзауӕн сахатырдӕг, иннӕмӕн сахат, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цалынмӕ-иу бамбӕрста сывӕллон, кӕй йын амоны, уый гыццыл йӕ зӕрдӕмӕ бахызти, уый уӕдмӕ йемӕ куыста. Гъер афтӕмӕй сымбырд кодта, дзӕбӕх чи арӕхсти, ахӕм фӕндырдзӕгъдджыты ӕмӕ райгуырди афтӕмӕй фӕндырдзӕгъдджыты ансамбль «Фӕндыр». Ӕз дӕн уыцы амондджын сывӕллӕттӕй иу, кӕцы архайдта Светланӕйы къорд «Фӕндыр»-ы. Нӕ сыхӕгты чызджытӕ иуылдӕр цыдысты, иуылдӕр, зӕгъгӕ, цыппар чызгӕй ӕмӕ цыдысты къордмӕ Светланӕмӕ. Ӕмӕ-иу йӕ риу кӕрты исты чындзӕхсӕв куы уыди, уӕд-иу цыппарӕй дӕр рабадтысты. Ӕмӕ ахӕм дзӕбӕх касти. Мӕ сӕм ӕз дӕр схӕлӕг дӕн. Мӕ мад мӕ акодта Светланӕмӕ, уӕд райдыдтон уымӕ ахуыр кӕнын. Светланӕмӕ уыди дыууӕ къорды. Иу къорд сывӕллӕтты галуаны, иннӕ та электроны культурӕйы галуаны. Мӕ ахӕм дзӕбӕх касти ӕмӕ тъӕбӕртт кодтон уырдӕм дӕр, электронмӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дзӕбӕх адӕймаг куы нӕ уыдаид, уӕд нӕ цыдаин афтӕ цингӕнгӕйӕ. Нӕ зӕрдӕ йӕм ради, цӕмӕй йӕм цӕуӕм. Алы хатт дӕр архайдтам концертты, стӕй ма нӕ телевизорӕй куы равдыстой, уӕд та тынгдӕр цыди ахуыр кӕнын. Тугъанмӕ ма кӕс. Стӕй ма дзы ис кӕмдӕр ноджыдӕр. Мӕн ам дӕр ӕвӕццӕгӕн уый у. О, Ӕмӕ гыццылӕй лӕууы. А это дворец пионеров репетиции. А, мӕн ам дӕр ис. Ай дӕр уый у, нӕ? Гыццыл лӕппу. О, гыццыл лӕппу нӕм ӕрбацыд. Мӕн аивта ныр дӕр. Ай там нам парчы систам концерты фӕстӕ. Мӕнӕй ды дӕ нӕ? Базонӕн дӕй. Мемӕ ма уыцы рӕстӕджы нӕ къордмӕ цыдис зындгонд адӕмон артисткӕ Габуты Жанна, стӕй ма Уӕрӕсейы зындгонд дирижер Сохиты Тугъан. Уый та бынтон гыццыл ӕрбацыди, гыццыл лӕппу уыди. Йӕ фӕндыр дӕр йӕ бон хӕссын нӕ уыди ӕмӕ-иу ӕй йӕ фыд ӕрбахуыдта. Къамты дӕр иумӕ истыстӕм, концертты дӕр иумӕ уыдыстӕм, иумӕ архайдтам. Туаты Светланӕйы ӕвзонг артисттӕ цыбыр рӕстӕгмӕ базыдтой ӕгас Ирыстоны дӕр. Ӕмӕ куыннӕ, дыккаг ахӕм фӕндырдзӕгъдджыты къорд нӕ республикӕйы абоны онг дӕр нӕма ис. Архайдта дзы, царды дидинджытӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц, 40 ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ сабийы. Куыд музыкӕйы профессионалон ахуыргӕнӕг, афтӕ Светланӕ семӕ куыста иттӕг хорз. Йӕхи зӕрдӕйӕ ирон фӕндырмӕ цы уарзондзинад уыдис, уый сын бавӕрдта сӕ рӕзгӕ удты дӕр. Ӕмӕ-иу 30 кӕнӕ 40 сабийы сценӕмӕ сӕ фӕндыртимӕ куы рацыдысты, уӕд-иу ӕрмӕст сӕ уындӕй дӕр адӕймаджы цӕст рӕвдыдтой, циндзинад ын хастой. Сӕ фӕндыртӕ-иу раст цыма иу инструмент фестадысты, афтӕ ӕмхуызон, ӕнаипп ӕмӕ-иу ӕнӕкъуылымпыйӕ цагътой. Уымӕ гӕсгӕ Туаты Светланӕйы фӕндыр кӕддӕриддӕр уыдис нӕ республикӕйы ахсджиагдӕр ӕмӕ егъаудӕр концертты буц архайӕг. Уӕдӕ цал ӕмӕ цал конкурс ӕмӕ фестивалы лауреаттӕ систы, уыдонӕн нымӕц дӕр нӕй. Фӕндыр уыдис, Ирыстонӕн ном чи кодта, ахӕм сфӕлдыстадон къорд. Туаты Светланӕимӕ мах зонгӕ стӕм тынг рагӕй. Фыццаджыдӕр нӕ базонгӕ кодта телеуынынады режиссер Берозты Тамара. Арӕх-иу ӕй ӕрбахуыдта йӕ равдыстытӕм. Мӕ цӕстыты раз ма ахӕм ныв ӕрлӕууы. Ӕрбагуылф кӕнынц сывӕллӕттӕ уыцы рӕсугъд арӕзтӕй сӕ фӕндыртимӕ нӕ кӕртмӕ иу 60-70 адӕймаджы уыйбӕрц стыр коллектив ын уыд. Ӕмӕ-иу сӕ хъӕлдзӕг ныхасӕй, сӕ цъыбар-цъыбурӕй нӕ кӕрт-иу байдзаг, ӕмӕ-иу сӕм адӕймаг афтӕ кӕсынӕй не фсӕст. Фӕлӕ-иу, зӕгъгӕ сӕм Светланӕ фӕдзырдта, уӕд-иу цӕсты фӕныкъуылдмӕ йӕ разы алӕууыдысты, ахӕм коммӕгӕс уыдысты, ахӕм ӕгъдауджын сывӕллӕттӕ. Зӕгъын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ уӕддӕр ӕмӕ абон дӕр ахӕм стыр коллективӕн разамынд дӕтт, ауд сыл, уый стыр куыст у, нӕ? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ уӕддӕр уыцы коллектив уыди иунӕг ахӕм нӕ республикӕйы. Абон та мӕ гӕсгӕ уӕвгӕ дӕр нӕй ахӕм коллективтӕ, нӕ? Герма уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут, цас тых, цас фӕлтӕрддзинад, цас уарзондзинад бавӕрдта уыцы сывӕллӕтты. Ӕмӕ цы сӕйрагдӕр бавӕрдта сӕ миддунейы ӕрмӕст уарзондзинад музыкӕмӕ нӕ, фӕлӕ уарзондзинад ирон традицитӕм, ирон ӕгъдаумӕ. Фӕсарӕнты-иу арӕх нӕ уыдысты, ӕмӕ-иу куы ссыдысты, уӕд-иу Светланӕ радзырдта. Ӕрмӕст сӕ арӕхстдзинадӕй сын сӕ зӕрдӕтӕ не лхӕдтой, фӕлӕ сӕ ӕгъдауӕй. Ӕмӕ, дам-иу мӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ мӕ фарстой, цавӕр адӕмы хаттӕй стут, ахӕм уӕзданмӕ рӕсугъд сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, зӕгъгӕ. 1964 азы та уыдис декадӕйы бонтӕ Мӕскуыйы Ирыстонӕн. Ацы хатт дӕр та уыцы концерты равзӕрстой хуыздӕр коллективтӕ. Мах дӕр уыдонимӕ бахаудтам. Тынг зӕрдӕрайгӕ цыдыстӕм. Мӕнӕн цыма исты стыр хорздзинад уыдзӕнис Мӕскуыйы, афтӕ. Сывӕллӕттӕ бынтон гыццылтӕ уыдысты. Афтӕ уый нын загъд уыди, афтӕ Министерство культурӕйӕ. 10 азӕй фылдӕр дзы куыннӕ у, ӕмхуызон сывӕллӕттӕ куыд уой. Мӕ иуылдӕр ахӕмтӕ равзӕрстон, 25. Дӕр афтӕ ӕнцон нӕ уыди. 25 сывӕллоны ӕмхуызӕттӕ равзар. Уыдон ӕмхуызонӕй уыцы стыр зал Россияйы ацӕгъдой. Уымӕй стырдӕр зал Мӕскуыйы нӕ уыдис. Мах цалдӕр ныййарӕгӕй сфӕнд кодтам Светланӕимӕ ацӕуын, цӕмӕй гыццыл фӕкӕсӕм сывӕллӕттӕм, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ бынтон гыццылтӕ уыдысты. Фӕндагыл цӕугӕйӕ Светланӕ уӕддӕр йӕ хъомыладон куыст не рныллӕг кодта. Ӕппынӕдзухдӕр сывӕллӕттӕн дзырдта, сӕхи куыд хъуамӕ дарой. Уый у нӕ бӕстӕйы стырдӕр горӕт, кӕдӕм цӕут, уый та у ӕппӕтӕй стырдӕр концертон зал Уӕрӕсе. Ӕмӕ сын бамбарын кодта, ахӕм концерты архайын стыр кад кӕй у, уый, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый бахъуыды кодтой. Ӕмӕ афтӕ хорз сӕхи равдыстой, ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Куы рабадтысты уыцы стыр сценӕйыл мӕ иумӕ куы ныссагътой, уӕд йӕ риумӕ ӕхсызгондӕрдзинад ма суарзы, йӕ уыдон уарзын. Ахуыргӕнӕг исты ӕмӕ йӕ уыдӕттӕй бӕрӕг вӕййы. Мӕн алцыдӕр мӕ гӕсгӕ дзӕбӕх рауадис. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр тынг баззадысты райгондӕй. Мелодия исполняет ансамбль гармонисток Республиканского дворца пионеров и школьников. Руководитель Светлана Туаева. Райдианы ахуыр кодтон Чайковскийы номыл музыкалон скъолайы. Нӕхъӕн аз фӕахуыр кодтон, мӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕндӕр гӕсгӕ нӕ цыди. Ӕмӕ экзаментӕ куы радтон, уӕд и фӕстӕ хӕдзары загътон, нал мӕ фӕнды. Уӕддӕр мӕ мӕ ныййарджытӕ нӕ ныууагътой ӕмӕ мӕ радтой фӕндырӕй цӕгъдынмӕ. Ӕмӕ бахаудтӕн Туаты Светӕйы къухмӕ. Геодӕй рынмӕ фӕндыр мӕ къухӕй не руагътон. Арӕх ӕрмӕсын мӕнӕ стыр концерттӕ куы уыди, ӕмӕ уыцы концертмӕ мах Светӕ куы цӕттӕ кодта, мӕн ын куыд амыдта, сценӕмӕ куыд рацӕуын хъӕуы, сценӕйӕ куыд ахизын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы бонты мах сывӕллон уӕвгӕйӕ цы диссаджы мид уавӕры уыдыстӕм, ома ӕртӕккӕ стыр сценӕмӕ рацӕудзыстӕм, стыр актерты фендзыстӕм, стыр зарӕггӕнджытӕ, фӕндырдзӕгъдджыты иумӕ уыцы сценӕмӕ куы рацӕуӕм, уӕд махӕн уыди стыр диссаг. Гер Туаты Светӕйӕ афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ уый ӕрмӕстдӕр уыди педагог мӕнӕн мӕ царды, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕй мӕ Светӕ мӕн ахуыр кодта ӕрмӕстдӕр фӕндырдзӕгъдыныл нӕ, фӕлӕ ма мах сывӕллӕтты ахуыр кодта ӕгъдауыл ӕмӕ уӕздандзинадыл. Ӕз Светӕй никуы фехъуыстон, ома хъӕрӕй сдзура кӕнӕ искӕимӕ хыл кӕна, ӕмӕ уый мӕнӕн царды у фӕзминаг. Уый мӕнӕн у ахсджиагдӕр мӕ царды. Сывӕллӕттимӕ тынг цымыдисаг уыди кусын, фӕлӕ мӕ тынг рагӕй фӕндыди хистӕр кары сывӕллӕттӕй куы скӕнин ансамбль, уый уымӕй хистӕр кълӕстӕй, студенттӕй. Мӕ цӕстытыл-иу уади сценӕмӕ рӕсугъд ирон къабатӕ куыд рацӕудзысты сӕ фӕндыртимӕ, куыд аив цӕгъддзысты, куыд зӕрдӕмӕ цӕугӕ уыдзысты. Ӕмӕ уӕд сарӕзтон ансамбль «Фидӕн». Фидӕны цы фӕсивӕд архайдта, уыдон Светланӕйӕн йӕхи къухы схъомыл сты. Уымӕ гӕсгӕ сын ансамбль «Фӕндыр»-имӕ уыдис иу сфӕлдыстадон ӕрмдзӕф. Арӕх-иу Светланӕ кӕстӕр къорды сабитӕ баиу кодта хистӕртимӕ ӕмӕ-иу сценӕмӕ ӕмрӕстӕджы рацыд 60 фӕндырдзӕгъдӕгӕй фылдӕр. Туайон ма хи рекорд дӕр сӕвӕрдта. Къостайы юбилейы номыл концерты Ирон театры сценӕмӕ ракодта 120 фӕндырдзӕгъдӕджы. Зӕгъынц, ацагътой иу фӕндыры хуызӕн ӕмӕ адӕмы дисы бафтыдтой. Ахӕм цаутӕ дзурӕг сты Туаты Светланӕйы профессионалон дӕсныдзинад ӕмӕ арӕхстдзинадыл. Фӕлӕ нӕ ныхас фидӕныл уыдис. Ленинград, Сочи, Мӕскуы, Волгоград ансамбль фидӕны артисты сфӕлдыстадыл ӕхсызгонӕй ӕмбӕлыдысты нӕ бӕстӕйы фольклорон конкурстӕ ӕмӕ фестивальтӕ. Фӕстӕдӕр сӕ хонын райдыдтой фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕм дӕр. Нӕ адӕмы музыкалон аивад уыдон равдыстой Египет, Турци ӕмӕ Кипры. Ацы хӕрзиуджытӕ та ӕвдисӕн сты се нтыстдзинӕдтӕн. Ер Турчы иу фондз хатты уыдыстӕм. Иу хатт мӕнӕ Дети Горимӕ, иннӕ хатт Карсановы доулисттимӕ, иу хатт та Джиоты Людӕйы фольклорон ансамблимӕ. Турк сӕ адӕмӕн скӕнынц стыр бӕрӕгбон алы аз дӕр. Ӕмӕ хуыздӕр коллективтӕ кӕм ис, мӕнӕ Кавказӕй дӕр, ӕндӕр рӕттӕй дӕр, уыдон ӕрхонынц ӕмӕ сӕ адӕмӕн стыр бӕрӕгбон скӕнынц, уымӕй концерттӕ сын фӕдӕттынц. Мах дӕр нӕ бон куыд уыди, афтӕмӕй-иу сӕ равдыстам. Уыдыстӕм ма нӕхӕдӕг Кипры. Уый дӕр тынг цымыдисаг уыдис. Бирӕ рӕтты дзы радтам уым концерттӕ. Бӕрӕгбон сын уыди, стыр бӕрӕгбон. Ӕмӕ уынгты цыдыстӕм, мӕнӕ парады куыд иу цыдыстӕм ам, нӕхимӕ афтӕ парады нӕ дзаумӕттӕ скодтам, стӕй афтид фӕндырдзӕгъдджыты акодтон, уырдӕм кафджытӕ дӕр акодтон. Ӕмӕ-иу уыдонӕн ансамбль цӕгъды, ӕмӕ уыдон кафынц, мӕ нын уый тынг дзӕбӕх уыди. Марат, мӕнӕ адон та Мӕскуыйы декадӕмӕ чи ацыди, уыцы сывӕллӕтты къорд сты. Хсӕзгай, стгай азтӕ кӕуыл цыди, ахӕм сывӕллӕттӕ. Цы дзӕбӕх сын у, уӕдӕ та мӕныл та 12 азы цыдис, куы бацыдтӕн, уӕд. Ӕмӕ уыдонӕй фӕсте нӕ баззадтӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Алкӕмӕн дӕр нӕ Хуыцауӕй лӕвӕрд вӕййы нӕ царды мидӕг цавӕрдӕр курдиат. Мӕ уыцы курдиат мах хъуамӕ хӕццӕ кӕнӕм адӕммӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мӕ ныхӕстӕ уый тыххӕй райдыдтон уымӕй, ӕмӕ аивады фӕндаг райдыдта Туаты Светланӕйы къласӕй, кӕцымӕ бацыдтӕн фӕндырӕй цӕгъдынмӕ. Хъуыдыйӕ кӕнын, дуарӕй куы бахызтӕн, уӕд федтон тынг бирӕ фӕсивӕд, кӕцытӕ цагътой фӕндырӕй. Мӕ мӕхинымӕр афтӕ ахъуыды кодтон, гъер зӕгъын, ӕз адоны хуызон кӕд райдайдзынӕн цӕгъдын, сбадтӕн, лӕмбынӕг сӕм фӕхъуыстон ӕмӕ хиппӕлыны тыххӕй йӕ нӕ зӕгъдзынӕн ныртӕккӕ, фӕлӕ рӕстӕг рацыдис ӕмӕ фӕразӕй дӕн мӕстӕн фӕндырдзӕгъдджыты къорд фидӕны солист. Уый та цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ уыди, гъер-иу кӕд Светлана Владимировнӕ йӕ иннӕ ахуырдзаутӕн радта иугай цӕгъдтытӕ сахуыр кӕнынмӕ, уӕд мӕнӕн та-иу радта кӕм дыууӕ-ӕртӕ, уым цыппар цагъды дӕр-иу мӕн радта, ӕмӕ-иу сӕ иннӕ хатт ӕз ӕрбахастон, цӕттӕйӕ ӕмӕ йын-иу сӕ ацагътон. Мӕ царды мидӕг дзы тынг бузныг дӕн. Уый руаджы фыццаг хатт ацыдтӕн бирӕ горӕттӕм дӕр, фӕсарӕнтӕм дӕр, алыхуызон конкурстӕм. Ӕмӕ нӕ ахуыр кодта ӕрмӕст фӕндыры дӕсныйадыл нӕ, фӕлӕ ма нӕ ахуыр кодта царды мидӕг дӕр куыд дарын хъӕуы дӕхи, сценӕмӕ дӕр куыд рацӕуын хъӕуы. Ӕмӕ-иу гъер кӕмдӕриддӕр уыдыстӕм, фестивальты дӕр, конкурсты дӕр, уым-иу адӕм бадис кодтой, ахӕм ӕгъдауджын адӕм, дам, кӕцӕй стут, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрыстырӕй загъта, мах мӕнӕ Ирыстонӕй ссыдыстӕм. Куыд ахуыргӕнӕг у тынг лӕмбынӕг кусӕг, йӕ зонындзинӕдтӕ ӕппындӕр никуы фӕхӕлӕг кӕны. Алы сывӕллонмӕ дӕр-иу ссардта фӕндаг, уымӕн ӕмӕ алчидӕр нӕ алыхуызон у, фӕлӕ йын уый тынг ӕнтыстджынӕй уадис Светлана Владимировнӕйӕн. Ӕмӕ ӕз тынг сӕрыстыр дӕн, абоны бон мын ахӕм ахуыргӕнӕг кӕй ис, уымӕй. Сывӕллоны музыкӕйыл сахуыр кӕнай, уый иу хъуыддаг у. Фӕлӕ ахуыргӕнӕгыл хӕсывӕрд у, цӕмӕй дзы рауайын кӕнай ӕцӕг адӕймаг. Фӕлӕ мӕ сӕр иуылдӕр уыди мӕхицӕн, цӕмӕй сын дӕнцӕгон алцӕмӕй дӕр. Уыдон ахуыргӕнӕгмӕ кӕсынц ӕмӕ хъуамӕ дӕ тӕрсгӕ ма кӕной ахуыргӕнӕгӕй, фӕлӕ дӕ хъуамӕ ӕфсӕрмы кӕной. Мӕ-иу афтӕ сӕ комкоммӕ кӕмӕ бакастӕн, уый-иу ӕй зыдта, цыдӕр нӕ кӕнын раст, зӕгъгӕ. Йе ндӕр зыдоныл тыхдзырд дӕр никуы скодтон, хъӕр дӕр никуы скодтон. Тынг хорз сывӕллӕттӕ уыдысты. Туаты Светланӕ афтӕ дзӕбӕх нӕ зонын, фӕлӕ хъуыддаг афтӕ рауади ӕмӕ йӕ куыст, йӕ зарджытӕ цы скодта йӕ царды, уыдон федтон ӕз Къостайы паддзахадон премийы къамисы. Ӕмӕ мӕ къухмӕ бахаудысты йӕ нотӕтӕ, йӕ уацмыстӕ. Сӕ мод бакастӕн. Светлана симфонитӕ нӕ фыссы, оперӕтӕ, фӕлӕ тынг рӕсугъд ӕмӕ зӕрдиаг зарджытӕ ныффыста. Мӕ бон цы уыди зӕгъын, уыцы дзӕбӕх адӕймагӕн уыдон йӕ характеристикӕйы ныффыстон. Ӕмӕ къамисы уыдтӕн, ӕмӕ мӕн бӕргӕ фӕндыди, цӕмӕй йын Йосы преми радтой, фӕлӕ Йосы аз уыди тынг зын, уыдысты дзы бирӕ кандидаттӕ ӕмӕ куыд рауади, уый афтӕ рауади. Фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын, цы нӕ баиу кодта. Баиу кодта нӕ Сохиты Туган. Эртуган йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ музыкӕйы райдыдта Светланӕимӕ, уыди йӕ ахуыргӕнӕг. Уый ахуыр кодта фӕндыры цӕгъдын. Ӕз дӕр мӕ зӕрдӕ бирӕ радтон, уый мӕ нымайы куыд хистӕр, чи йӕм касти, чи йын ӕххуыс кодта. Ӕмӕ уый куы базыдтон уыцы хабар, уӕд ноджыдӕр Светланӕйӕн мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Йӕ афтӕ рауади ӕмӕ уый фыццаг федтам. Ӕвӕццӕгӕн, уый фыццаг бамбӕрста, ацы лӕппуйы музыкант рауайдзӕн. Ахӕм стыр дирижер кӕй рауади, уый уже дарддӕр у хъуыддаг, фӕлӕ йӕ фыццаг царды бонты уыди йӕ цуры Светланӕ. Курдиатджын сывӕллон уыди. Стӕй мӕнӕн цагъд радтай, уӕд-иу уый иннӕ бонмӕ ацагъта. Уый ӕппӕты фыццаг йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ Пухаты Ларисӕмӕ акодта, фӕлӕ дзӕбӕх кӕй цагъта, уый тыххӕй мӕ Ларисӕ ӕрбакодта ансамбльмӕ. Мӕ ансамблы сбадын кодтон, фыццаг фӕндырыл цагъта, стӕй аккордеоныл. Ӕмӕ уым ноджы фылдӕр гӕнӕнтӕ уыдис, цӕмӕй подголоскӕтӕ дӕр, тремоло дӕр. Мӕн тынг, тынг ӕххуыс нын уыдис. Фарны зарӕг кӕрддзымдзӕгъдимӕ Фӕззыгон изӕры йӕ мидбылхудти, гъей. Чындз ӕрцыдтӕн мӕхи уарзонмӕ, Хъӕубӕстӕ иууыл мӕ цинӕй ради, гъей. Гӕбуты Жаннӕ мӕм ӕрбацыдис фӕндырӕй цӕгъдынмӕ. Мӕ цалдӕр урочы куы скодтам, уӕд афтӕ рауадис, ӕмӕ республикӕйы уыдис ирон зарӕджы фестиваль. Ӕмӕ ӕз та уӕд скодтон мӕ фыццаг зарӕг. Ӕмӕ Жаннӕйы хуыздӕр ма мын ӕй чи азарыдаид, мӕ бацӕттӕ кодтам уыцы фестивальмӕ. Ӕмӕ куы рацыди Жаннӕ, уӕддӕр рӕсугъд нын йӕ фӕстӕ мӕ ансамблы слӕууын кодтон ӕмӕ гыццылгай сабыгай афтӕ ӕмдзӕгъд кодтой. Мах Жаннӕимӕ ӕз мӕ фӕндыримӕ уый, стӕй йын загътон Жаннӕйӕн, кафгӕ дӕр-иу дзы зӕгъын акӕ Жаннӕ. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ металлургмӕ та кафынмӕ цыди Жаннӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы рӕсугъд ракафыди, азарыди-иу ӕмӕ та-иу стӕй акафыдис. Жаннӕ уӕд ахуыр кодта фарӕстӕм къласы ӕмӕ уӕдӕй рӕмӕ сценӕйы нал ӕрхызтис. Йӕ уыцы фестивалы зарджытимӕ бацӕттӕ кодтон Тугъаны дӕр Сохиты. Ӕмӕ йын ныффыссын кодтон Боситы Зойӕн дыууӕ зарӕджы. Мӕ гӕсгӕ сӕ уый дӕр нӕ ферох кодта. Мӕ фӕндыр ӕмӕ мӕ нана. Ӕмӕ фыццаг хатт скодта йе цухъатӕ, ӕртыккаг кълас ахуыр кодта. Афтӕмӕй рацыдис уый дӕр сценӕмӕ. Мӕ дзӕбӕх ын куы ӕмдзӕгъд кодтой, уӕд ӕм хорз фӕкастис. Сабитӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъомыладӕн Туаты Светланӕ радта фӕндзай азӕй фылдӕр. Йӕ бынаты ӕндӕр исчи зӕгъид, ӕгъгъӕд мын фӕуӕд, ныр мын ис мӕ фӕллад суадзыны бар. Фӕлӕ Туаты Светланӕ йе стай азы сӕрты ахизгӕйӕ дӕр йӕхицӕн удӕнцой нӕ дӕтты. Йӕхимӕ райста ӕхсӕнадон хӕстӕ дӕр ӕмӕ ныр цалдӕр азы кусы Иры Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты. Мӕ царды мидӕг хъомыладон куыст мӕм тынг бӕрзонд ӕвӕрд уыдис. Ӕз мӕ сывӕллӕтты канд фӕндыры цардыл нӕ ахуыр кодтон. Уыдон сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр бахъуыды кодтой, фӕлӕ-иу сын дзырдтон ӕгъдауы тыххӕй дӕр, ӕфсармы тыххӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕйы царды дӕр мӕ кӕдфӕнды дӕр ӕгъдау ӕмӕ ӕфсарм хъуыдысты. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бафӕндыдис, цӕмӕй уыцы куыст дарддӕр ахӕццӕ кӕнон ӕмӕ сывӕллӕтты комитетмӕ бацыдтӕн Стыр Ныхасы. Ӕмӕ йӕ уым дӕр уыцы куыст кӕнӕм ӕмхуызонӕй. Мӕнӕн тынг хъыг вӕййы. Нӕ фӕсивӕд ӕнӕуаг куы вӕййынц сӕ дарӕсӕй дӕр ӕмӕ се гъдауӕй дӕр уый. Мах уыдоныл кусын хъӕуы абон. Дӕс адӕймагӕй иу адӕймаг куы байхъуса ӕмӕ йын ды цы дзурыс, уый куы бакӕна, уӕд йӕ уый дӕр хорз у. Куы фембӕлӕм фӕсивӕдимӕ, уӕд ӕм кӕсынӕй ӕз нӕ фефсӕдын, мӕнӕ цыма йӕхи сывӕллӕттӕ вӕййынц, йӕхи хъӕбултӕ вӕййынц, афтӕ фӕлмӕн дзуры ацы сылгоймаг семӕ ӕмӕ йӕ хӕстӕг райсынц сӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ сын цӕуыл фӕдзуры? Фӕдзуры сын ӕгъдауыл. Тынгдӕр та йе ргом здахы чызджытӕм. Фӕлӕ ма лӕппутӕн дӕр фӕзӕгъы, тынг зын, дам, мын вӕййы, нӕ диссаджы рӕсугъд горӕты проспектыл рӕсугъд лӕппу куы фенын ӕрдӕггомӕй ӕмӕ гом къахӕй, уӕд та мӕ зӕрдӕ фӕриссы. Ма цӕут лӕппутӕ афтӕмӕй. Ирон лӕппу, ирон нӕлгоймаг хъуамӕ адӕммӕ ахӕм хуызы ма цӕуа. Уый у ӕгъдау, стӕй патриотический куыст дӕр кӕнӕм. Уый тыххӕй мӕ рӕстӕг ӕртӕккӕ афтӕ амоны. Хӕсты рӕстӕджы дӕр, хӕсты фӕстӕ дӕр мах тынг зын уавӕрты цардыстӕм. Фӕлӕ кӕрӕдзийы уарзтам, кӕрӕдзи нӕ ххуыс кодтам. Нӕ бӕстӕйы хуызон нӕм иу бӕстӕ дӕр нӕ касти, афтӕ йӕ уарзтам. Ӕмӕ йӕ сымах дӕр хъуамӕ уарзат. Ӕмӕ кӕм бахъӕуӕм, уымӕй хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм. Уый тынг ахсджиаг у абон. Гъемӕ уыцы хъуыды дӕр Светланӕ арӕх фӕкӕны, нӕ фӕсивӕдимӕ куы фембӕлы, уӕд. Гъемӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хъӕугӕ архайд у. Ахӕм сылгоймӕгтӕ не хсӕн фылдӕр куы уаид, уӕд махӕн не гъдауӕн фесӕфӕн нӕ уаид. Куырыхон сылгоймаг у. Къорд азы стӕм зонгӕ, йе сфӕлдыстад мӕ зӕрдӕмӕ цыдис, йӕ ӕрмдзӕф бирӕтӕй хицӕн кӕны, куыд фӕндырдзӕгъдӕгӕн, куыд сфӕлдыстадон архайӕгӕн, фӕлӕ лӕгӕй-лӕгмӕ куы базонгӕ стӕм, уӕд мӕм ноджы фылдӕр ӕмӕ зӕрдиагдӕр ӕнкъарӕнтӕ райгуырд ацы сылгоймагмӕ. Ӕмӕ кӕд мӕхиуыл уже азтӕ сӕ уаргъ ӕрӕвӕрдтой, уӕ фарн бирӕ, бирӕ хӕттыты нанайы ролы дӕр бацыдтӕн, уӕддӕр Светӕ у мӕнӕн куыд сылгоймаг, афтӕ дӕнцӕг. Хъыгагӕн, абон бирӕтӕ, уӕлдайдӕр ӕрыгон сылгоймӕгтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, мӕнӕ цардимӕ ӕмдзу кӕнон, се ппӕты дӕр аййафон, кӕмдӕр сразы дӕр фӕуон, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ Хуыцау скӕны карьерӕйыл. Уый вӕййы сӕ фыццаг нысан. Фӕлӕ ӕцӕг сылгоймаг та хъуыды кӕны ӕппӕт разӕй йӕ къона, йӕ бинонтӕ, йӕ цардӕмбал, йӕ кӕстӕртӕ. Ӕмӕ Светӕ кӕд фӕндзай азы бакуыста паддзахадон куыстуӕтты, йӕ удыл ӕнауӕрдгӕйӕ, уӕддӕр йӕ бинонтӕ уыдысты фыццаг бынаты. Цы йӕ цардӕмбалимӕ сӕ ахастдзинӕдтӕ, стӕй уынын абон йӕ хъӕбултимӕ, йӕ чындзитимӕ дӕр куыд рацарӕзта йӕ цард, уый. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ адӕймаг фыццаг бакъахдзӕфӕй банкъары, кӕцы хӕдзары бинонты хсӕн цавӕр уаг ис, сӕ ахастдзинӕдтӕ дӕр. Мӕ ахӕм ныхас дӕр фехъуыстон, зӕгъгӕ, мӕнӕ, дам, иу аив сылгоймаг куыд бахуды йӕ мидбылты, иуӕй-иу хӕдзӕрттӕ дӕр, дам, афтӕ мидбылхудт вӕййынц. Йе Светӕй фӕрныг хӕдзарӕй дӕр афтӕ зӕгъӕн ис, ис дзы ӕмбарынад, ис дзы хъарм, уды хъарм, ӕмӕ уырдӕм куы бакъахдзӕф кӕнӕм, уӕд чындзытӕ дӕр нӕ алыфарс ӕмӕ нӕм хёсынкъарӕн махмӕ дӕр фӕзыны, ӕмхуызонӕй цыма бинонтӕ дӕр мӕ хӕдзар худгӕ кӕны, афтӕ. Уый стыр амонды хос у, ӕмӕ уыцы уаг сывӕрдтой куырыхон дыууӕ хистӕры. Абон кӕд йӕ цардӕмбал нал ис, уӕддӕр Светланӕ, уӕздан ирон сылгоймаг, уыцы уаг дарддӕр дӕр хӕццӕ кӕны. Мӕ кӕд абон лӕппутӕ бӕрнон бынӕтты сты, уӕддӕр мыггаджы хсӕн иннӕтӕ цы кӕнынц, уый кӕнынц ӕгъдаудӕттӕг лӕппутӕ, уӕздан лӕппутӕ. Суанг ма сӕ мады ӕмгӕрттӕн ӕмӕ хӕлӕрттӕн дӕр ӕгъдаудӕтгӕ цӕуынц. Цы диссаг у адӕймагӕн йӕ царды фӕндӕгтӕ куыд ацӕуынц. Къостайыхъӕумӕ скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд уыди фыццаг фестиваль республикӕйӕн. Ӕмӕ-иу заргӕ кодтон фыццаг. Ӕмӕ мӕ уырдӕм арвыстой. Ӕмӕ йе уый кӕд ӕмӕ кӕд уыдис, фӕндзай ӕвдӕм азы. Ӕз ӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтон, нӕ къам нын исчи сисдзӕни, ме ардӕм ӕрхӕсдзӕни, мӕнӕ нӕй. Нӕхимӕ хъӕумӕ афтӕ ӕрхастой, мӕнӕ ацы къамы. Фӕндырӕй та нын цӕгъды Джиоты Ирӕ. Азтӕ рацыдысты, мӕ Ермӕнӕ ацы къамы та дӕн Гергиты Валериимӕ. Венӕйы уыдис русский бал. Уырдӕм куыд бахаудтон, уый дӕр уын радзурдзынӕн. Гергиты Валерӕйы хорз ӕмбал нӕм ӕрбахаудта. Ӕмӕ ирон хӕдзар куыд вӕййы, мах дӕр афтӕ сбуц кодтам. Йӕ лӕг уыдис немцаг, уый дӕр йемӕ уыдис. Ӕмӕ сӕм ахӕм диссаг фӕкасти, куыд сӕ суазӕг кодтам, уый. Ӕмӕ нӕ ахуыдтой Венӕмӕ, русский бал дзы уыдисмӕ. Мӕ мӕ кӕстӕр лӕппуимӕ ацыдыстӕм. Уый ахӕм бал уыдис, ӕмӕ йын ферох кӕнӕн ницы хуызы. Гергиев ныл йӕхӕдӕг куыддӕр нӕ федта, афтӕ ныл тынг бацин кодта. Тынг нӕ сбуц кодта йӕ уӕздан ныхасмӕ, фӕлмӕн ныхасӕй. Зӕрдылдарынӕн та нын баззадис мӕнӕ ацы къам. Туатӕ Светланӕйы цард хъӕздыг у ӕхсызгон фембӕлдтӕ ӕмӕ цымыдисаг цаутӕй. Къостайыхъӕуккаг сидзӕр чызг ӕрыгонӕй бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста, фӕлӕ йын аивад, ирон фӕндыр, йӕ бинонтӕ ӕмӕ йӕ ахуырдзаутӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ хуры фӕлмӕн тынтау рухс кодтой йӕ царды фӕндаг, тавтой йын йӕ зӕрдӕ. Фӕстаг рӕстӕг Туаты Светланӕ фылдӕр кӕны сфӕлдыстадон куыст, фыссы рӕсугъд мелодитӕ ӕмӕ зарджытӕ, Запароны цагъд, Туаллаг хонгӕ, Нарон симд, Къостайы хъӕуы цагъд, Ирон хъазт, стӕй ма бирӕ ӕндӕр мелодитӕ ӕмӕ зындгонд поэтты ныхӕстыл фыст зарджытӕ. Светланӕйы сфӕлдыстадон къӕбицы цы музыкалон уацмыстӕ ис, уыдон адӕймаджы зӕрдӕйыл ӕмбӕлынц, ӕхцондзинад ын хӕссынц. Йӕ ном ӕмӕ йӕ кадӕн ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр хуымӕтӕджы нӕ фыссынц. Циндзинад абон ӕрцыди нӕ бӕстӕмӕ Терчы был сарӕзтам хъазт. Дуне ӕрыхъуыста фӕндырдзагъд зарынмӕ. Тынг бирӕ не скодтон, фӕлӕ цы скодтон, уыдонӕн мын цӕгъдтытӕн дӕр, зарджытӕн дӕр ис сӕхи истори. Афтӕ никуы, мӕнӕ фӕнды райсом ӕм дзы цы рауайа, афтӕ никуы ма ныффыстон. Ертӕккӕ кусын мӕнӕ Украинӕйы чи фесӕфти, сырыгон фӕсивӕд, йӕ уыдоныл мӕ фӕнды цагъд скӕнын. Цагъд конд куы рцӕуа, уӕд ыл зарӕг дӕр скӕндзыстӕм. Цы зарджытӕ мӕ мелодитӕ ныффыстон, уыдон мын иууылдӕр интернеты сты. Ӕмӕ буц ӕмӕ райгӕ дӕн, йӕ уымӕй ма мын адӕм диссаджы комментаритӕ ныффыссынц. Ас адӕймагӕн алцыдӕр фӕлмӕн ӕм куы сдзурай, уӕддӕр ын ӕхсызгон у. Фӕлӕ ма дӕ исчи афтӕтӕ куы ныффыста, мӕнӕ мын цы диссаджы бӕрӕгбон скодтай, ацы мелодимӕ ӕз иу нӕ, фӕлӕ бон фондз хатты дӕр байхъусын, уыдон тынг ӕхсызгон ныхӕстӕ сты. Уымӕн ӕмӕ йӕ уӕд зонын, дзӕгъӕлы нӕ кусын, уый. Мӕ адӕм дӕ куы нымайой, мӕ дӕ адӕм кӕд уарзынц, мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй амондджындӕрдзинад ницы. Ӕз уымӕй амондджын дӕн тынг. Туаты Светлана бастдзинад нӕ сафы йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ дӕр. Абоны онг дӕр се хсӕн ис мад ӕмӕ хъӕбулты ахастдзинӕдтӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ Светӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстой аивады фӕндаг, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Нӕ республикӕйы культурӕйы галуантӕ ӕмӕ хӕдзӕртты кусгӕйӕ дарддӕр хӕссынц сӕ уарзон ахуыргӕнӕджы фарн. Уӕдӕ се нтыстдзинӕдтӕ дӕр бӕттынц йӕ номимӕ. Уый та дзурӕг у, бирӕ азты размӕ Туаты Светланӕ аивад ӕмӕ ахуырады быдыры цы нӕмгуытӕ байтыдта, уыдон бӕркадджын ӕмӕ фӕрныг тыллӕг кӕй радтой, ууыл. Бирӕ нӕ фӕкуыстон дыууадӕсмӕ дыууиссӕдз азы сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ мӕ мӕ бирӕтӕ бафӕрсынц, Ирдам ма равзарис ахуыргӕнӕджы куыст, бар дӕ куы уаид, уӕд. Мӕ, зӕгъын, зымрӕстдӕр ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнӕг. Ахӕм хабар дӕр ма уыдис мӕ училищейы фӕстӕ бацыдтӕн хъӕууонхӕдзарадон институтмӕ. Фӕлӕ мӕхицӕн афтӕ зӕгъын, зӕгъын, цӕй бухгалтерӕй сбаддзынӕн. Мӕ удыхъӕды мидӕг уыдис мӕнӕн ахуыргӕнӕджы куыст, стӕй аивад. Аивадмӕ ницы хуызы уал суӕгъд кодтаин. Уымӕн ӕмӕ мӕ сывӕллонӕй ӕрмӕ сӕ аивадимӕ баст дӕн. 24 азы уыдон гыццыл азтӕ не сты. Уӕддӕр аивадӕй нӕма цух кӕнын, стӕй мӕ нӕ фӕнды фӕцух кӕнын дӕр. Ме уӕнгтӕ дӕр уымӕй рӕуӕгдӕр кӕнынц, зӕрдӕхъӕлдзӕгдӕр дзы кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ искуы куы вӕййӕм, сывӕллӕттимӕ куы фӕдзурӕм сылгоймӕгты комитетӕй, уӕддӕр сын ӕз афтӕ фӕзӕгъын, цӕут хихъӕппӕрисадон къордтӕм, фӕндырыл дӕр ахуыр кӕнут, кафгӕ дӕр кӕнут, хъуамӕ адӕймаг искуыцӕй зына. Йе кафынӕй, йе зарынӕй, йе фӕндыр цӕгъдынӕй. Ӕмӕ амондджын дӕн уымӕй, ӕмӕ уалынмӕ уал азы сывӕллӕттӕ кӕй фӕахуыр кодтон ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл, мӕ аивады фӕндагыл кӕй сарӕзтон, уымӕй мӕхицӕй дӕн тынг райгонд.